Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé din bodin hálot hóraf ói aiyér, aijjar hotár mazé beci mozbuti ódde mamala de asé, añára, añí ónorare hoi fúnaiyum. Ódde yián hoilé ki, Mondu Busidong kúla hále zogora solédde yián. Ziyán Mamra, Fattirkilla, Cokto, Mribung, Puktu, Aikka. Iínottí Moge manúic ókkol ek farattú 10 zon, 20 zon, háñt zon, 30 zon engori engori fottí farattú mager. Noóile zulum gorér. Noóile zulum gorér, mogor mager. Yiánore ósibar surot sorkari bafe ki? Yián next or mazé hoiyum. Aijja ziyán ehón lamaiyum de yián óiye de, Mongdu Busidong, Rasidongor mazé ziín mamala solér Mog loiyóre, Musolman loiyóre, yiánor uore kissú hotá. Ankarib, ónora dekór, Mondu sairó dahottí biris báñgi diyé sorkare. Maincé hoódde híin UNHCR e baindé de biris, maincé hoódde sorkaror los no ni báñgi dile en hoór. Lekin sorkaror ekkán plan asé, ziyán asé, tóile híin tará mari báñgi diyé, yián maincé hoór, óite fare bagi mari báñgi. Tóile tará cóororé kontrol goríbo. Moge hoódde, añára dec azad gorí félaiyí, U Pething hoódde Mribungor MP híte. Rohingya akser issá ziín baár decór mazé foicá horí loi obabot neta ókkol, ítara Mogor uzu. Ítara Mogor uzu. Akser issá Rohingya dekór zobinor mazé mail hoikká. Biris wagaira sairó dahottí báñgi diyé de, iín loiyóre tuáñra buzí faror sorkaror plan ar ki. U Pething hoódde íte, hoódde Mribungor MP, hoódde añára Arkanor zaga bor zaga ókkol iín beggín añára kontrol gorí félaiyí. Iín elan goríbolla Mog ókkol aiyér. Bangalor media ókkol kinné tará. Bangalor media ókkol kinné de héçe hoódde ki Arkanor kissú zagar mazé Bormaye pelin loiyóre tháikhai gorér en hoór. Arkanor kissú zagar mazé Bormaye pelin loiyóre tháikhai gorér, marer. Ziín Musolman, Mog ókkole dóijje de zaga ókkol, Bormattú loi félaiyé de zaga ókkol en hoór. Tó Bormattú loi félailé yiánor uore abbar keéngorí tháikhai gorí fare, mari farer, yián tuáñttú buza foribó de. Tóile zaga yián loi no fare. U Pething hoódde, íte hoódde Mondu Busidong zaga iínoré añára sipuari nize banaiyum, mane añára bizinisor ekkán somondor banaiyum. Íte óiye de Aicempa sara boinné de ehóno. Hoçé, Mog bagir éçe. Íte hoódde añára bizines sentar banaiyum Mondu Busidongoré. Ziín lati háiya hattó lati no háile no fage. Ítara fusár no gorédde, añáráre tuáñra Mog ókkolor fóti zaito hoór, añárálla ki raikkó, añáráre ki diyó, añárár hissá dahó, yían ítara nohoór, koumoré kúlasa gorí. Bas, elan dedde, kiyá? Fet bóra táile moor fóti tal di fare de. Fet bóra no táile tal di no fare. Fet hone bóraiyé, buzá zadde ki Mog bagittú ítara thiañ háiye. Zara zara Mogor uzu hotá hoór. Tóile business center banaibó en hoór. Hotá iín honikiye ulluk gorí nuaiyér, tuli nuaiyér. Tuáñra añára así de zobinor uore, tuáñrattú business center bana foredde yián, tuáñra ki buli buzíyore banodde? Tuáñra ki buli buzí banodde? Hotá yián nohoór. Tóile business center yián banaibó en hoódde no, banaito hono no faribó, yián ekká mootor gáth banaibó en hoódde. Ette hoóilde Tammi sábore bóle búçot mazé birir les diíl de beggún ódde iíne seder beder gorí neta ókkole miyai eri koumore Tammi sábore birir les diíl de Tammi sábe bóle hoóil, "Ó koum, gáñçot boói eddin hañdibi, nafor doijjar mazé sirí mas báci fán bácibi, bokto uggúa héndilla aiyér. Tuáñra ó gunor Tambi, gáñçot boói eddin hañdibi." Tambi sábe gum goittó sailé, koumore gom goittó sailé, yían koume no báfe. Aijja nafor doijjar mazé sirí mas báci fán bácer. Aijja nafor doijjar mazé dase ki nam hoó, kula dhengor doijjar mazé manúic sirí mas uddá héngorí no báce, sirí mas gorom foille gole goi, gorom foille bec báce. Buzí fara foribó cisí. Koume gun no sine, neta ókkole koumor matá hái fele. Neta ókkole koumor matá hái fele, koumor han fuccani de. Duniyair hono dhaktore gom gorí no fare, han fuccani ziyán asé yían. Kiyal goró. Apke yían business center banaibó en hoór. Business center banaibó en hoódde, yíanore ankorib ítara hoói fare de, kemotti manúic ókkol Bormar mazé faraiyóre Mogor loi lorai goredde yían hoói farer. Mani ítarar dilot mazé, monot mazé héndilla. Ítarar manúic Moge baijjonor zoriya, Moge nuksan gorónor zoriya añára 10 lak manúic, 7 lak, 7.5 lak manúic kemot. Toi yíanolla bóliyore añárare zar dec te sóolibólla, ya maincé dec siner, koum siner, manúic ehón bonduk loi duñrer Arkanor zobinor uore, tóile ekkán beci mozbuti cis Arkanor zobinot aigiyói. Ehón Mondur fura anase kanase border ziyán asé, Bangalor 270 kilomitar, ne naki 220 kilomitar. Yíanor mazé Mog bagi beggún aiyóre border ósi felaiyé. Ítara fura program héndilla goijjé. Border ziyán asé, yíanore guñça ósi felaibó, border yíanottí tuáñrare asá zaba goittó nodibó. Mosibot ódode tuáñra. Neta ókkolore edin fusár goríba de, tuáñrare de ankari border ósibó. Borderottí tuáñrare ar faraitó nodibó, faraitó nodibólla ítara ekula aiyóre gáñthi ókkol maribó. Ítara yíanore Korbolla moidan banaibó Moge. Cáh Bazar, Antala, Bottola, Nene Basa, Boddaijja, Cóñçodaijja, uore onte ber háre nemere taiyóte cúru gorí bekkuariya. Utu nemere Krauk foijjonto yíanore de asé hítarar main gáñthi banaibó. Añárar zeddúr bafa mozin, ítarar main gáñthi banaibó. Toi main gáñthi banaibó, ítara eçe tuáñrare ekule faraitó nodibó ar. Biccác nai. Mos border dóri felaibó de, hintu manúic faradde yían ítara mukammel zaner. Hintu farai faraiyóre uán goredde yían zaner. Toi eçe ítara Bangalor borderottí de asé kissú media yó kini felaiyé. Somo TV, BD News 24, aró endilla wagaira wagaira TV ókkol ítara thiañ diyóre kinné. Telibicon ola hoóde íba, age hoóde, duniyair mazé maa dile baf no kúalaitó de híba uggúa yar zator accíl. Ehón foicá hoóde híbar laloc ze goijjé, hítare zodi maare do, íte baf no mataibó, añáre maare di baade foicá de en hoibó. Telibicon ola zin Bangalor bordaror mazé, Bangalor bordar sói gorí táikke de kissú onne besa zaibo ne, endilla táikke de manúic zin asé, hítarare yó Moge thiañ di dóri raikké. Tóile ar Bangalor fura bordar añárar ekkán zeddur simen kém mozin, India, Bangladec, Borma, Sri Lanka, Mri Lankar ókcó goródde uggúa ro zati asé. Ítarar ókcóre báiñgor mazé. Ítara kobi kobi decór sorkari kanun uddá no mane. Kiyá tarar uore unte pressure asé, yián eilla no goille tore mari diyum. Sorkari kanun uddá no mane, hín fura Bangale zane. Tóile bordar híyanor mazé tuáñra farai no faro, fán gorí tuáñrare ki gorí felaibó? OC dóri felaibó. Tuáñrare yíanottú OC felaile bútoror manúic iín háiya. Ar ehóno Mog bagiye dhagile mojburi za forer buli hoi zará zor, beci gunárit asó, musolman maribólla zor de. Mog bagiye mataile no zaiyóre mori faille uddá cóhid óiba. Yó mazé maramari di mori zor goi dóile uddá cóhid óiba. Mor zeddúr buzá mozin. Ehón tuáñrare uldha fatari cíkai de oinno manúic homi giyói. Ek hát zon. Sámmottú hoddin bade zaiyóre híin uddá añzi zaibo goi. Kiyólla decór mazé zettór mazé part, decór mazé Rohingya koume zettór mazé bála ekkán ham dhokaram goríbo. E sular mazé ítara uin forai felaibo, hítarattú de híkka mon óibo, lekin tuáñrare uzai barai dito no saibo. Tuáñrar loiyóre uza maccíle yíanor mazé córme tará niyuri táibo, ekkán tuáñrar aitto aibo. Ítara héngori táibo. Iín óiye de kissú ite berekka homan, cóñço maincór hándan hoilé yó guná óibo. Toi cóñço manúic hoi no fare, mane beggín gaa fiçe 2 mon, 2.5 mon, 3 mon, hé duror bútore fottí koumor manúic zedún asé, edún ehón. Toi manúic inor akol gumra ói giyé de, din giyé de, hítarare zodi Allaye din firai de, hítara óde tuáñrar tarif ókkol raibo. Baki raká ehón ziín hotá hoói felaiyí, border yián keén goillé sibi dóri faribá de yián tuáñrattú loi raká foribó. Border yián keén goillé tuáñra faiba de yián tuáñrattú beci powercali estemal gorí fara foribó. Sóli fara foribó. Yiánoré kucíc goró. Ar de asé, military golot diba ki óibo de, uikkattú manúic ókkol sibiyóre, Bormar Moge de asé, military, Mogor part ot golat de, Musolmanoré control goittó sar de, umikka. Inor golile, no golile ki óibo de, yiánoré kessú de asé añí onorare fari de heddur. Next time or mazé, incállah, foóñsaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.